meni basqanı, japalaq turıp qas penen. Qalay, Dáwran aǵa? Álbette, bunday waqıtta klientti qashırıp almaw kerek. E, molodec, e. Dawısıń bar eken seniń. Dawısım bar, ya. Áne, sodan keyin de estradamız rawajlanbay atır. Men bilemen, qosıq bayaǵı aytaq deymen negizi. Negizine, Ájiniyaz, seniń dawısıń repke kelisedi negizine. Rep aytıp kóreyin ba? Ay, kettik, davay. Qansha wádeli quslar kibi ushta, sańa bul ómirdiń ózi shın muhabbat bar ma? Árman qumırıń óz uyaǵa qonsa. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.